So dahil tada dyan motor ko ay nga gagayang kabsat. So bumala siwa dito yung kanal. Kahit ano makita yung atoy nga may isang makan manen. Amok nga makarilit kayo dito. Kito'y hayatan nga inang kentat-tatang. So dito ubing tataket madita mo ating makanan. So tata apanak tapno kistaket makita yung mat nga dapela dito ayan mi halambayong. So daytoy adu nga kaywan arto yakwaig tata ayatan nga gagayong kan nga kabsat. Mas makita yo daytoy nga video ket naglawa nga kataltalunan. So dayta ti ayan mi ditoy ayayatan mi nga lugar mi alambayong. So asilig tayon di tayo nga ranta tapnok staket mabuyaw yumot ayatan nga gagayong ng kabsat. Dito ipakita kinyayo may isang makan nga artoy waig. So silig tayon mas makita yo dito kanal ket ado tiliddig na. So damdaman no dati waya tayo pay mga latay tiliddig ado tiliddig na atoy talangid gigid. So dito yan najay nak nga niranta dito no may pabuyak lang kada kayo ayton nga gagayem kong kabsat ket sapay la ko mata suportaran nyo mot dito nga video tapno kistaket ado pwede kiti mga videos tayo nga maramid. So as makita yo ata ayton nga gagayem kabsat nga kayo ket no amuyo kadi ket ag-comment kayo lang apo. So dahil tibulong na ket naima sa atoy nga pagalsem ket naima smet nga kanen. So dayta iti may isang intay ni ranta dito waig tapno may pakitak lakada kayo ayton nga gagayem ng kabsat nga mamaysa lang nga nabati dato yun nga puon. So nagimas nga pagalsem nagimas mut nga kanen. So nagado iti natinag nga bunga na. So ipakitak kada kayo ayton nga gagayem ng kabsat dito natinag nga bunga na. So dayta iti himay ko nga niranta dito waig tano may pakitak kada kayo ayatan nga gagayem ng kabsat. So amuyo kadi no nya dayto nga makan. So dayta ayatan nga gagayem ng kabsat. So no amuyo ayatan nga gagayem ng kabsat ag-comment kayo lang dita baba tapno kistaket masumbatak no isto dayay imbagayo nga nagan na dayto nga makan. So artoyak tata ayatan nga gagayem ng kabsat artoyak waig. So nagmayat naglamiis. So no kayat yung mabuya daytoy full video na daytoy nga video ket mapang kayo lang apo jay YouTube tayo jay purong Ilocano. So mabuya yo jay apo tay upload ko mo jay datoy nga full video na. So data apo iti waig dito ayan mi. So daytoy apo iti puon na. So data apo ti bulong na daytoy nga makan. Oo nagimas nga pagalsem nga kurak tatay nagimas met nga kanen. So mang sampulak ayatan nga gagayem kabsat tapno kistaket makita yo nga daytoy nga may isa nga pagalsem or makan ket talaga nga nagimas. So ipakita kada kayo ayatan nga gagayem kabsat.